Maya payabak po, pagmasusyan tayo po ngeni ing CAFIESTAN ing Sagrado Pamilya. Miti punta mo po ngeni batayang samban, puriyan at pasalamatan ing malugod a Diyos. Kaniting Santa Misa, madaon lang kapasalamatan kambeda ring karelang pamilya. Raymond and Lourdes Balagtas, Harvey and Malit Merano, Carmelo Balagtas, Marie Katrina Balagtas, Merlita Morales, Lodi Andres in honor of the feast day of the Holy Family, Mr. and Mrs. Dong Lingad, Mauro Bitog, Danilo Dison, Mr. and Mrs. Angelito Valencia, kayang karelang 39th yet wedding anniversary. Mr. and Mrs. Edelwina Bailen and family. Para kang birthday blessing dari Rolando Bitug, Danilo Manabat, king karelang 50th birthday, Vilma Cruz. Para king special intention ng Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayora Esmeralda Pineda, Chris and Mel Imbo, Dr. Trinidad Roque Arcilia, Ces Go, Reynaldo Maninang, Dennis De La Cruz, Among Francisco Mendoza. Para kiring successful surgery ng Concepcion Volante. Para king malagwang kapaldanan dari, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dison, Victoria Manyo, Jelaine Biray, Cruzon Famintuan, Alicia Santiago, Christine Maria Valencia, Mercy Laksa, Estela Morales, Elenita Langit, Federico Go, Greg Heraldo, Victor Isip, Rolando Bertosio, Elvira Ver, Danilo Lingad, Eji Galardo, Noy Ramones, Edric Dison, Ronaldo and Marita Makaspak and family, Det Bea and Jeff Mungkal, James Espinosa and family, Reynaldo Tuason, Henrik Gardensen, Rosita Salvacion, Juanita Maniago. Para karing kaladwada ring ganakantala naman ding kaluguran tamong mayango na biye, ding kaladwada ri Nilo Paule, Igmedio Paule, Ronnie Santos, Lali Santos, Catalina Parahan, Edna De La Cruz, Mariano Aurora Maris, Eugene Bitug, Ludovico Lazarte, Norberto Miguel, Erlinda Dakis, Jose Nelson Morales, Egmedio Lingad, Eloisa Adano, Alberto David, at Cherry Aquino. At ding maldang kaladwa king purgatorio, lalong-lalo na retangala ng makaganaka karela. Salamat kini pa, salamat umibalik ya Jesus. Pastuging marang le, magpastol ka rin tumang,
Hilagyan ng Pakampaning Anak, Panimbanal na Espiritu. Amen. Yung grasa at kapayapaan, kinatayan sa Kristo, lugod ng Diyos, ating pamisan metong kambanal na Espiritu, mantabi kaya kayungan. At kaya antimurin. Kapatid si Siyantala rin kaya katang kasalanan, ban karapat dapat talang pagmasusyan, dating banal na misteryo. Ginang Yesus, misan metong kang anak kamalati, kikilikan ng imamo, Ginoo Pakalulu. Ginoo Pakalulu. Kristo Jesus, ikayong talapagligtas, ding sablang bansa, at ing sala, banakit, ding mabilog ayato. Kristo Pakalulu. Kristo Pakalulu. Ginang Yesus, ding mataning kay kaming kasalpantayanan, ikita, ing ika, ing ligayan, ing balayan mo. Ginoo Pakalulu. Ginoo Pakalulu. Pakaduluan mo kami, o Ginoo, patawaran mo rin sa blaming kasalanan, at basta nung akit mi, ingkikeng tuda, ingking kaburihan ng Diyos. Panimunan mo kami, painturo, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, binyeme king anak mong Yesu Kristo, ing palina kapanatagan, ing meto nga pamilya, kami ng Maria at Jose, karin Nazaret. Bustan bang ing anak mo, makirakaya naman king biye ring sablaming pamilyang Kristiyana, at gawande ing kang iglesia, meto nga kapambisanan, anong no kaya mabiyasang tanggap at sumawok king metong at ating galamena ning metong nga pamilya. Itinganad man making kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pamamasang ibot, king libro ning Genesis. Dimdamneng migsalitang Abram ing Ginoo, king kapamilataning metong apami patilip. Ngana, eka tatakot Abram, ako ing kekang kambilan, at maragul ing ablas ay biyeko keko. Dapot nga ng Abram, o Ginong Diyos, nanong ulaganing ibiyemo kanako, nung sakaling matekong alanganak, Eliezer at tao Damasco, apanibalan ko king pabalay-balay ko, iyang pamanan ko. Emo ko pa pigkaluban anak, at ing pamanan ko, metong yakaring alipan ko. Kanita nga naning ginukeya, aliwa Eliezer, sarili meng anak ing maging talapagmana mo. Tikine iyabramulol ning toldo at ngana. Talanga ka at lumawi king banwa, at bilangan mo ring batwin nung arapat mo.
Makanyan la karakal ding maging lahi mo. Migtiwalaya i Abram king Ginu. At uli na nito, beging katanggap-tanggap yo king Ginu. Ene kelingwan ning Ginu isara, antimo ing sinabi na keyo. Ti parana itang pengako na keyo. Pistaman matuane, milam na niyo. At bait ne para kang Abraham, ing metong ayan na kalalaki, kintakdang panahon at ilduning Diyos. Isaak, ing pemalagyo ng Abraham, keyo. Ing amano ning Ginu. Salamat kin Diyos. Ing Ginu ene kakalingwan, ing kayang kasunduan, kapilanman. Ing Ginoo ene kakalingwan, ing kayang kasunduan, kapilanman. O munye kayong kapasalamatan king Ginu, maus kayo king lagyo na. Sablang kayang depatan ka ring tao, kaya kong sabihan. Magkanta kayo para king Ginu, pagkantayan kapurian, ibali tayo ing makapagmulala ng depatan. Ing Ginoo ene kakalingwan, ing kayang kasunduan, kapilanman. Tumula kayo uli ning banal ng lagyo, bustan lang tumula ring sablang sasamba king Ginu. Pamintuan niya ing Ginu at ing sikanana, ing pamagdulap king Ginu, eyo sana kakalingwan. Ing Ginoo ene kakalingwan, ing kayang kasunduan, kapilanman. Eyo sana kakalingwan, ding milagrong gewa ning Ginu, at ding pisyag ng kayatulan. O lahi ng Abraham at talasuyo na, o anak ng Jacob, a pinili ning Ginu. Ing Ginoo ene kakalingwan, ing kayang kasunduan, kapilanman. Ene kakalingwan ditman, ing kayang kasunduan, ing pangako na karing libu-libong lahi, ing kasunduan agewa na kang Abraham, ing pangako na kang Isaak. Ing Ginoo ene kakalingwan, ing kayang kasunduan, kapilanman. Pamamasang ibot, king sulat ka rin, Hebreyo. Uli na ning kasalpantayana ng Abraham, pemintuana itang aus ning Diyos keyo. Mintaya king balen, apenga ko ng ibyening Diyos keyo. Likwane ing sarili ng balen, bistaman, nabalo itang pupuntalana. Ing kasalpantayanan, yan namang may kapalyaring ipa kang Abraham. Bistaman matuaneng tutu, at ing mismong sarang asawa na, ene malyaring mikaanak. Penaliga ng Abraham, king tuparaning Diyos, ing kayang pangako. Uli na niti, king metong mong tao, bistaman iti, alos matenya mo, karin lalutoring dakal apalipi, akasing dakal daring batuin king banwa, at ema bilang-bilang, antimo ing binutil balas king pasigan. Ing kasalpantayana ng Abraham, ya naman ing may kayagyag keyo, baneng idaon, bilang ayin adurulukan, iisaak, akeyang anak. Kanitang sibukanin ning Diyos si Abraham. I Abraham, ya itang pengakwana na ning Diyos. Makanyan man, makasadyaya pamuring idaon ne, ing bugtong ng anak, bilang sakripisyo. Ing Diyos, yo ing sinabi keyo, king kapamilata ng Isaak, tanggapan mo lo, ring maging palipi mo. Ingamano ning Ginu. Salamat kin Diyos. Parangalantaya po ing mayop a balita. Alleluia, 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 alleluia.
itang minuna, migsalita yung Diyos karing kaya katamong pipumpunan, king kapamilatan daring propeta. Dapot kareting taulingaldo, migsalita ya kaya katamo, king kapamilatan aning kayang anak. Alleluia, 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 Hindi naman natili ake kayo. At kekan timorin, Pamipasya kay maya pabalita agpangkang Lukas. ligaya keka o Ginoo. Mira singaldo banto parandari Jose at Maria ingyuyutos na ning patas ng Moses at gampanan ing seremonya ning pamaglinis. Inya delare ing anak karin Jerusalem ban idawon de king Ginoo. Iti ing makasulat king kautusan ning Ginoo. Ing balang pangane lalaki kailangan niyang mitalaga king Ginoo. At mentala naman ka rin ban midawon sakripisyo nanti may ingyutos na ning kautusan ning Ginoo. Kapares abato-bato o kaya aduang pitson. At ing meto nga lalaking manuknangan ka rin Jerusalem, ing lagyo na Simeon. Metong yang tawong mayap at makitakot king Diyos. Panaya na ing pangaligtas ning Israel. Ing banal ay Espiritu at Chukeya. Te pabalo na kaya naging banal ay Espiritu, king eyamate hanggang eneakit ing Kristo apeng ako na ning Ginoo. King agyak ning banal ay Espiritu, linabi Simeon king templo. Inyang ding pengari ng Jesus, delare king templo, bandaptan, ingayutos na ning batas. Kimuna ning Simeon, yung anak karing kayang takde, at pepasalamat siya king Diyos, nga na, Ginoo, ngining tiparan mo, ing kekang pangako, pabaran mo na yung painawa, ining kekang alipan. Ikit na mo rin, ding matako, ing kekang pamagligtas, akikang sidya, king arapanda, ring bansa. Medong asala, apakilala king kekang dalan, karing pagano, at manyadangalan king Israel, akikang balen. May pamulala ring pengari ning anak, king sinabi ng Simeon tungkol king anak da. Binendisyonan na lang Simeon at nga anak kang Mariang indo ng Jesus. Pinili ni ning Diyos iting anak para king kapahamakan at kaligtasan daring dakal king Israel. Makatalagayang maging tanda ay ibat king Diyos. Dapat ding dakal at tao libakande. Makanyan mibulalag ing isipan ding dakal at ing kalungkutan akaring kasing taram ning meto nga sundang sugatane ing puso mo. Mayap ng balita ni kaya katang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. One time, there was this parishioner whose wedding I officiated many years ago, more or less siguro 20 years ago. After 20 years ago, we met in a certain birthday celebration. He introduced himself to me because I no longer recognized him. And he said, Father, my marriage you officiated once, many years ago. Oh, I said,
very good. How is your married life? He said, Father, you did not tell us, but that there are actually three rings we have to use during the wedding. What do you mean three rings? One is the engagement ring as a preparation for marriage. Then the wedding ring, the actual marriage celebration. And then there is the third one. What is that? Suffering. Suffering. That is the third ring. Suffering. Something funny, but there is something truth in it. There is something truth in it, no? Because after the flowers, after the wedding bells, after all the merrymakings during that celebration, that wedding celebration, when you begin to confront the realities of married life, it is not a bed of roses. You all know that. I'm sure you all know that. It is not a bed of roses. But as our conversation develops, I've been thinking, how come they were able to survive all the sufferings? So it came into my mind, I said to him, you forgot another ring. There is another important ring. And what is that ring? It is that ring that enables you to survive all the sufferings, all the pains, all the problems that you have encountered in married life. And what is that fourth ring? It is what you call sharing. It is sharing. I have been explaining to people during the pre-Cana seminar, no? Pre-Cana seminar. Biblically, when you get married, you are no longer two, but one flesh, because your love has united you to become one flesh. And it means you are partners in life. You share everything that you have, all your pains, all your joys, all your sufferings, all your success. In sickness and in health, you share together until death. And that is the fourth ring that enables you to survive all the sufferings. Well, today, we will not be talking about marriage, but we'll be talking about family. Family. Kung tatanungin ko kayo, ano bang pangarap ninyo sa pamilya ninyo? Anong pangarap ninyo na maging sa pamilya ninyo? I think there are three categories, more or less, you will be answering me. One, that you will be financially stable, that your family will be financially stable. And when you speak of financially stable, when you describe that financially stable, pahambol pa. What does that mean? It means you can buy everything you want. No, you can buy everything you want. You can visit any place that you want. No, because you have the resources. You have, you are stable when it comes to financial matters. So at least yun ang sasabihin, meron kang sasakyan, good enough para makapamasyal ka. Well, ito'y pahumble pa yan, ha? Pahumble na mga sagot when you speak of financial stability. Financial stability. And what else? Siguro yung next category, yung lahat ng mga anak mo, magtatapos sila sa mga careers nila. They will all be professionals. Successful professionals. Something like that. Successful professionals. Silang lahat, mga anak mo. And then, pati na yung mga apo mo. Makakapag-aral sila sa mga well-known schools, no? Yung mga class na school, something like that.
So, sabihin pa ng iba, Father, pag ganito ng buhay ng pamilya ko, tapos silang lahat, mga apo ko, secure na silang lahat, kahit na mawawala na ako sa mundo. Yun lang ang gusto ba nila? No? And then, yung lastly, siguro, sasabihin nila, I want my family to be able to recognize God, to love God, no? They will have a personal relationship with God. But then when we speak of having a personal relationship with God, more or less, ang ibig lang sabihin nito, nagsisimba sila bawat linggo, tumanggap sila ng mga sakramento, they have their novenas, their rosaries, their divine mercy, and then they attend Bible study or Bible sharing, etc., etc. That's what they mean by having a personal relationship with God. But then, have you ever thought of aspiring to have a family like the Holy Family? Like the Holy Family? Nag-aspire ka ba kayo? And you really try your best that you will form your family to become a holy family. Meron ba sa inyo na pumasok sa isip ninyo ng pamilya ninyo ay magiging pattern according to the Holy Family in Nazareth? Alam nyo, Holy Family, hindi sapat yung tinanggap mo yung mga sakramento. Hindi sapat yung nagro-rosaryo ka. Hindi sapat yung nagsisimba ka bawat linggo. Hindi sapat yung nagba-Bible service ka, nagpe-prayer meeting ka, nag-aaral ka ng Biblia. Hindi sapat yun. That doesn't make you really a holy family. A holy family is something that is very unique. Holy family. Well, I borrowed some of my ideas from Father Nelson Orqueta and Father Robert Bayron, if I'm not mistaken. No? According to them, when you speak of the Holy Family, you speak of the life of Jesus, Mary, and Joseph. And Jesus, Mary, and Joseph show us that in a holy family, it is not our life. It is not our life that is important. It is not about our life that is important, but it is about God. It is not about our life that is important, but it is about God. And when we speak of life about God, it means to say that in our pursuit of our plans, of our projects, of our dreams in life, we sacrifice all that for the sake of God, what God wants us to be and to have. Ang mahalaga, hindi yung sariling buhay mo. Ang mahalaga ay ang pagsunod mo sa kagustuhan ng Diyos sa iyo. That is a holy family. You live according to the will of God, not according to your dreams, not according to your plans, not according to your projects, but according to the plan of God for you. That is the Holy Family. That is the Holy Family. And to be able to do that, no, you have to surrender yourself fully according to the plan of God. Isuko mo ang buong pagkatao mo sa kagustuhan ng Panginoon. For instance, ano bang ginawa ni si Joseph? Joseph, he gave up his dreams, his plans, his projects in life in favor of following what God wants him
to be, of what God wants him to be. Yun ang ginawa ni Joseph. Kaya wala siyang complaint kahit ano. Kung ano lang ang gusto ng Diyos, yun. May sarili siyang pangarap sa buhay. But that is not important to him. No? He set aside what is important to his life in favor of following God's will. Yan ay si Joseph. Si Mama Mary. Si Mama Mary, ang complete surrender niya. When she said, no, be done to me according to your word. Be it done to me according to your word. It's her complete surrender to the will of God. And Jesus is very famous respond to God. Your will be done and not my will. Yours, not yours. Your will be done, not my will, Father. Ang kagustuhan mo, Ama, ang masusunod, hindi ang kagustuhan ko. Many times he said that. Particularly, when he was praying in the Garden of Gethsemane, no? Nakikita na niya, nararamdaman na niya ang hirap na mararanasan niya. If you can take this cup away from me, Father, but not my will, yours be done. Yun ay si Jesus. Silang tatlo, Jesus, Mary, and Joseph. Ang buhay nila ay ayon lamang sa kagustuhan ng Panginoon. Kung ano ang gusto ng Panginoon sa kanila, yun lang ang sinusunod nila. They set aside all their dreams, all their plans, all their projects, all their desires. Sinet aside lahat. Ang sinunod lang kung ano ang kagustuhan ng Ama sa kanila. And that is making a family holy. That is the holy family. Of course, that's something very difficult. That's something very difficult to do. But that must be our dream. As a Christian, that must be our dream. That must be our goal. More than anything else, if we really want to imbibe the Spirit of God in our heart, we have to strive to become a holy family, like Jesus, Mary, and Joseph. It will be something that is difficult, but remember, the will of God will not take us where the grace of God cannot protect us. The will of God will not take us. The will of God will not take us where the grace of God cannot protect us. Kung anong ginusto ng Panginoon, sunod ka lang, no? If ever in doing so, napahamak tayo, namatay tayo, in doing so, in fulfilling God's will, like Jesus, in fulfilling God's will, He died. But remember, if we die for Christ, if we die according to the will of God, following the will of God, He will return our life 100-fold, an eternity, an eternal life of happiness and joy. An eternal life. He will return to us an eternal life of happiness and joy. That will be our reward. If ever, we will not survive the difficulties, the sufferings, if we die, for that matter,
let us not be afraid, because the Lord will reward us with an eternal life of happiness and joy. Kaya ito dapat ang pagsumikapan nating makamit to become a holy family, pattern upon the family of Jesus, Mary, and Joseph. So we pray for this. It is not something easy. It is something very difficult, of course, but then the reward will be great. The reward will be great. So we pray for this achievement of becoming a holy family, like the family of Jesus, Mary, and Joseph. Amen. Bendisyonan na kayo ng mayubayang Ginoong Diyos. Lalakad tao po. Itamo nga po. Sa salpantaya ko, kay Meto nga Diyos, ibang lubos mayupaya, may ngawaking banwa, ang po niyato. Kinsablang mayayakit at mayayakit. At kay Meto nga Ginoong Yesu Kristo, anak ng pugtong ng Diyos. Bayo pa sablang panahon. Ibait king igba, bayo pa, king sablang panahon. Diyos iba't king Diyos, sala iba't king sala. Diyos sa totoo, iba't king Diyos sa totoo. Mibait, megawa, kaya kung king Diyos, panga Diyos ningig pa. At king kapamilatana, megawa ing sabla. King ulitamong tao, at paulining pangakabusta. Tinipaya iba't banwa, at may katawan niyang tao, lalaming banal na Espiritu. King Birhen Maria, at milyaryang tao. Mipa kuya king krus, paulita mo naman. Lalam ng upayang Poncio Pilato, linas sa'yo, meteya at mikutkot. At sinobliyang medye, king katlungaldo, agpangking ularing kasulatan. At minukyat siya banwa, makaluklok wananing ipa, pasibay ang datang mong ligaya. Bang mukum karing mabye, ampong may ngamate. Ating kayang kayarian, alang kapupusan. Sasalpantaya ko, king banal na Espiritu, Ginoo at mabibye, amanibat kingig pa ang poning anak, at kambeningig pa ang poning anak, miagnan mi sa samban ang pong mi paligayan. Menas bukya king kapamilatan ding propeta, sasalpantaya ko, king meto nga kapulungan, banal katolika at apostolika. Papasyag ko king ating meto nga binyag, king pangapatawad daring kasalanan, at kapanayan ing pangasublirang miering mete, ating bie datang alangangga. Amen. Kiniting kapiesta ng Sagrada Familia ng Nazaret, ralangin tamo king Diyos sa ipata mong anting meto nga pamilya, ring anak ning Diyos, nga tamang samabi, pakiramdaman me ingke kang balayan, o Ginoo. Pakiramdaman me ingke kang balayan, o Ginoo. Pero karing pamilya ning Diyos, king Santa Iglesia, ban manatili ng pagluwalo, ing kagalangan king bie, ing kabanala ning kasal, at ing aos, king katapatan alugod. Manalangin ta king Ginoo. Pakiramdaman me ingke kang balayan, o Ginoo. Para karing ima, akalupa ng Maria, aating pusong mitmong lugod, at espiritu ning kasuyuan, para karing ima, aalang kupas lilingap, karing karelang anak,
at mituturo karelang kaya panalog at tetagan. Manalangin taking Ginoo. Pakirandaman may kekang balayan, o Ginoo. Parroquia ring tato, akalupa ng Jose, masipag, magsakripisyo, at susuyuking Diyos, para karing pengaring nisisadyo karing karelang anak, ban maging malaya at responsabli. Manalangin taking Ginoo. Pakirandaman may kekang balayan, o Ginoo. Parroquia ring miyasawang mi bebie, antimong emi kikilalo, ban atuklasan deing metong at metong, king kapibabatan, kapatawaran, at kapanaligan. Manalangin taking Ginoo. Pakirandaman may kekang balayan, o Ginoo. Ban karing anak, ban kabang daragullo, mi kautang lalug karing karelang pengari, at pasalamatan dalo, para karing apo, at ding anak at apu, saw pandalo at luguran, king karelang ketwan. Manalangin taking Ginoo. Pakirandaman may kekang balayan, o Ginoo. Parroquia katamong at tsuketi, ang makatipon king Eucharistia, ban makirakita mo king bien at malasakit, ning balang metong, anting maragul at mikakalukod a pamilya. Manalangin taking Ginoo. Pakirandaman may kekang balayan, o Ginoo. Na Diyos sa ginumi, Jesus meragulya, kay meto nga makatawang pamilya. Ituro ra katasan na Jose at Maria, at papustandeng dagol Jesus kay katamo. Huling ang kay katanggino, manggaman kingadanganga. Amen. Manalangin kayo kapatid, manikalakot kayo kayong taon, maging katanggap-tanggapi, arapaning Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapanes sana Ginoo itindaon karinggamat mo. King kapuri at kaligayang kayang lagyo. King kay katang kasaplala at ni mabilog ng banal akapulungan.
Ginutanggapan may iting sakripisyo at king kapamilatan ding panalangin ng Maria, ting Birhen ay duning Diyos, ating esposo ng Jose. Bisan metungan mo sana ring kay kaming pamilya, king kapayapan at lugod. Iriadwan may king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ginamanatili kay kayo. At kekan timuri. Kita sila ring puso yo. Makatasno king Ginoo. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulad yung pasalamatan da kang parati naman ka rin o ipa Diyos king alangangkat lubos mayupaya kapamilatan ng Kristo. King aldo iti kakatman mong tula ring puso rin puso ming ining akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugod mo. Alang matang menake king kayang ligaya bilang Diyos mi. Dapat ngini mayakit siyang anting metong kaya kami. I Kristo ya yung anak mo bayo pa king sablang panahon. Dapat ngini may bayit siya king panahon. Tinatangyaban iyang ating sablang bagay king kayang sarili. Panibali king pamisan metong king kabilugan na lelangan. At tayo ng katawan, ipat king pangawalena, king kayang kaburian. Ulinita kang bering sablang ko ring anghel karin banwa, darilit may kang ligaya, dahil makiabelang tok ng babi kapurian keka at ngaming ang kakanta. Sibunin sa blang kabanalan, ulin itay panay kapumi. Itugtog may espiritu man tumayang titi pangambon kadating ayon mi. Panpabanalan dalat para kaya kami. Gawan dalang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. At tatandanan mi pa kanitang bengeng mi panganyayaya. Bayan ako sang lumdinawan ng biyan naging pamilas at kamatayan kinuha ng tinape. Pipasalamatan ako. Piraso at binyane ka rin kayang disipulo at nga na. Wana niya iti kayong anak ka na niya, huling iti yung katawan ko amidawan para kaya kayo. Ginoo ko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay Badang Minapon, kinwaning kalis, pasibayan pa pasalamat kay pa. Binyan niya ka rin kayang disipulo at nga na, wana niya iti kayo nga at minom kayo kaniti. Huling iting kalis ng kanakong daya, hindi ng bayo talang hanggang tipan. Ami bobo para kaya kayo at para kalit sa blang tao, para kayong kapatawaran na rin kasalanan. Daptan niya iti kayong kapigaganakan ka na ako. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Misteryo ng kasalpantayanan. Sa krus mo at pagkabuhay, kami natupos mong tunay. Buong Jesus, kaming mahal, iligtas mo kaming tanan. Buong Jesus, kaming mahal, ngayon at
kaganakan mi, o mapamakalulang igpaing kamatan at pangasabi ng mebiya, darawan may kaya kay ting tinapining biya at karis ng kaligtasan. Layon may pasalamatan kaya ko yung pepalyarian mo kaming matampang tala kadarapan mo at sumuyo kaya ko. Ikami kan sanang may sulusulak yung katawan at dayan ng Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banalay Espiritu. Ganakan may o igpaing banala kapulungan mo ang makalagahanap kay mabilo kayato, man may ganap iya sa aking lugod. Kami ng Francisco kay kaming Papa, Florentino kay kaming Arsobispo, din sa blang Obispo, Paria, Diakono, at sa blang susuyo kay banala kapulungan mo. Ganakan mula naman yung kapatid ming menuna ng pepay na wag impikong kapanayan ni pangasubling mebye. Idala mo na sa blang mayangon na beking pakalulo mo, kitang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan, karapat dapat makamit kong bilang angga, pankambinin mo rin Maria Duning Diyos, kambinan sa Luseng Esposo na, kambirin mo na Apostol, sa Agustin na kay kaming patulunan, at kambiring sa blang banal, ang bibiyebye, kalugod-lugod keka, kikikabaning panahon, apurian, at apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kampiyan at kayo doon pang mayipayang tutok hagamling banalay Espiritu, kaya kaysablang tangalan at ligaya, manggaman king alangangga. Amen, amen, amen. Amen, alleluia. Purihin ang Diyos, purihin ang Diyos. Amen, alleluia. Amen, amen, amen. Amen, alleluia. Ngini manalayan tayo bipnong kapanaligan na dugod kingig pa, karing amanong tiro na kaya katama ning Ginoo. Sa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo. Dito sa lupa, para ng sa langit, bigyan mo po kami ngayon ng aming kapalit sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala. Para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Kabos mo kami kanikin sa blong barok, malugod mo pagkalabing kapayapan king panahon may, paning kasapaning pakalulo mo, bitimawa kaming parati king pamagang. Tama nilipaning kasalanan, at may kaibis kami galang kasasakulan king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kampiyan ng maligayang kapanaligan, king panyata ng Yesu Kristong kay kaming tarapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan at ligaya, manggaman, king alangangga. Huwag namin Yesu Kristo, sinabi ka rin kay ang apostol, kapayapan nalakuan ko kaya kayo, kapayapan ko babya ko kaya kayo. Kaya mo sana babalik na rin kay kaming kasalanan. Muna yung pansilan may kasalpantayanan ng banala kapulungan mo, at pamayapan at pisan metongan mayagpang king kawaryan mo, ikang mabibi at magari panggaman king alangangga. Amen. Payapan ng ginumatabi sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka, Timorin.
Ipasagtangin ng kapayapan, king metong at metong. Kristo yung kodero ng Diyos, yung milalaki yung kasalanan ng yato, mandaring mayawas kaya po naning kordero. Ginoo, eko parapat pabalaos keka, dapat tingkas mo yung amano mo, kumayap na ako. Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual at pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atsyuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit, era kaya tanggap kayong sakramento, umiyaka mo man espiritual kining puso ko. Kakaulanda ka balang mamawari at yung kakeni, at pagkasanbed ng kayong lupos sa ning sarili ko keka. Kaya mo sana'y pa yung tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen.
Atinta pong second koleksyon ngeni para kin church restoration. Dakal pong salamat karing pagkalubyong sa announcement po. Kempong December 31, alata pong misa itangabak. Ing misa tamo po January 1 alas 4 ne po medyo ning abak at alas 8 ning abak. Dakal pong salamat. Manalangin tamo. Alangang kangig pa, pag nasanming bebe, Ante Jesus, Maria Jose, king kapayapan kayabe mo, at ning metong at metong, itisan ng pamakinabang, pasig na nga na kaming marap, karing kaligaligan ning biye. Itiyadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pangadyan tayo po ing oratio, Emperata, laban king COVID-19. O Diyos sa igpami, lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Haduan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamatena, karing dakal na tao. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring taong may tutukan manintun panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula, ring doktor, narsis at ding sablang lilingap, karing misalunan. Bang makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin nila retang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alangangang kapainawan, detang meyang unabiye. Pagkalam mo kay kami ingrasya mo, kaniting masakit a panahon, bang magobra kami, para king ikakayap ding sabla. At bang makasaw kami, karetang atyo king pamangailangan. Ipaniga po mikeka, impatok-nangan mo na impangakalat niting virus. Ating pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo, ang mabibiye ang pong mag-ari, kambe mo, king kametonganing banal espiritu, Diyos manggaman, king alanganga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kamit magkanlong, o kabanal-banala na induning Diyos, e mo sana pisawili ng aklis mikeka, king kaguluan mi.
Nune bagkus mo kaming ikabus, king sablang panganib. O maligaya at kanwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin. Ipanalangin mo kami. Hindi naman natili kayo. At kekan timurin. Bendisyonan na kayo na may payang Ginoong Diyos, ingig pa, anak, at banal na Espiritu. Amen. Mamaya kayo king kapayapan, magbalang kastasan ng pamilyang banal, kalupan ng Sagrada Pamilya ng Jesus, Maria, at Jose. Salamat kin Diyos. Joy to the world, the Lord is come. Let every seed forgive. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. The men are songs and glory, o'er fields and flowers, rock hills and plains. Repeat the sounding joy.